Salvaterra Domínguez. A continuación, dará acto de presenza a antorcha olímpica, que percorreu miles de quilómetros dende a antiga Grecia portada polos mellores deportistas. E agora, alumeados co calor da antorcha e animados polos aplausos do público aquí presente, comezarán a entrar ao Estadio Olímpico as delegacións participantes neste evento que será retransmitido para todo o mundo. En primeiro lugar, a delegación amarela, formada pola República Independente de Corcelos e o país de Corzán. Deportistas especialistas en deportes acuáticos que gañaron moitas medallas nos pasados mundiais, como por exemplo a medalla de ouro en salto de trampolín e a medalla de prata en natación na especialidade dos 200 metros bolboleta. Forte o aplauso. A continuación, a delegación azul, representada polo reino de Pesqueiras e o pequeno país de Belém. Deles destacamos a súa enerxía e capacidade de superación persoal que lles levaron a conseguir grandes éxitos en probas como nas maratón ou triatlón. Un aplauso para a delegación azul. Seguidamente, a delegación verde, formada polo país de Zara e a República de Cabreira. Estes países nos sorprenden en cada competición deportiva á que se presentan, con novas promesas en deportes de equipo como o baloncesto, o fútbol ou o waterpolo. Veremos que pasa este ano. Un aplauso para a delegación verde. E por último, a delegación vermella, representada polo reino de Arandei e mais o país de Oleiro. Vermella.